kapena 0888002899. Maoffices a Innobuild Private Limited amatsegula kuyambira Sunday mpaka Friday ndi masiku ena onse a holiday. Kumbukirani, Mother's Day promotion ya Innobuild Private Limited inayamba pa 1 October ndipo idzatha pa 10 November 2021. Innobuild Private Limited, kupanga Malawi kukhala wa Malawi eni yake. Terms and conditions apply. Takulandirani ndi nthawi ya nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tione mitu ya nkhanizi. Dziko la America lapereka ku dziko la Malawi 1 trillion kwacha yoti ithandizire dziko la Malawi kuyambitsira masomphenya achitukuko Malawi 2063. Bungwe la Eskom alipatsa mpaka pa 31 December kuti likhale litasiya kugula magetsi ndi kupereka mphamvu zochitira izi ku kampani ya Power Market Limited. Ena maomwe apindule ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo mwina sapeza izi mu nthawi yake. Munkhani zina, ripoti latsopano likuti $50 billion ndiyo ingafunike pachaka pothandiza kuti mu Africa pothandiza kuthana ndi mavuto odzakamba kanyekamba kakusintha kanyengo muno mu Africa. Tindizi ndi zina zambiri, takhalani pomwepo. Nduna yona zachuma Felix Mulusu yati kusowa kwa njira zokhazikika zoyendetsera ndalama pa ntchito zachitukuko likadali vuto likulu mdziko lino lomwe likuchedwetsa ntchitozi. Ndunayi yanena izi pomwe boma limasayinira pangano ndi la zaka zisanu la 1 trillion kwacha ndi boma la America lomwe akuti lithandiza kupititsa patsogolo ngodya zachitukuko cha dziko lino pofika mchaka cha 2063. Western Guta ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mgwirizano wa ndalama za 1 trillion kwachawu ulunjika ku ntchito zachitukuko kuphatikizapo kuonetsetsa kuti ntchito za boma zikuchitika mwachilungamo komanso poyera ngakhale kutukulanso nthambi ya zaumoyo mwa zina. Nduna ya zachuma a Felix Mulusu yati mgwirizanowu uyika ngodya zogwiritsa ntchito kuti masomphenya achitukuko a Malawi 2063 achite bwino. Ife chimene tikuyamba kuti ndithu tidzalumikize ndi ndondomeko yathu imene tapangayo kuti tiyambe tsopano kuyika maziko. Ndi zimene thandizo tikupezalo kuchokera mwa azibwezi mayiko osiyanasiyana zimene zikutithandiza kuti ifeyo ndithu tizike maziko tiyambe tsopano kumanga pa maziko amene achawo. Kazembe wa America kuno ku Malawi a Robert Scott wati boma la America lili ndi ngodya zachitukuko ngati za boma la Malawi ndipo mgwirizanowu ulimbikitsa ntchito zachitukukozi. Kudzera mu mgwirizanowu bungwe la USAID lichita ntchito za zaka zisanu zomwe ndi zofika mchaka cha 2026. Ndine chimwemwe padatha malo mwa Zodiak. Komiti yoona zachilengedwe mnyumba ya malamulo yauza bungwe la Eskom kuti pofika pa 31 December chaka chino likhali litapereka mphamvu zogula magetsi ku kampani ya Power Marketing Limited atikamba kuti Eskom ikumachita izi mophwanya lamulo. Wapampando wa komiti Awerani Chilenga wachenjeza kuti Eskom isayelekeze kunyalanyaza izi chifukwa izi zimaopseza kampani zina zomwe zinali ndi chidwi chothandizira pa ntchito zopanga ndi kugulitsa magetsi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku Eskom a Overton Mandalasi wati ali ndi mantha chifukwa kampani ya PML ilibe kuthekera kugwira ntchitoyi pofika pa nthawiyo komabe anatamvera ndi kutsatira izi. Tindi ripoti lomwe walemba Western Guta. Chaka chatha boma linakhazikitsa kampani ya Power Marketing Limited kuti idzigulitsa magetsi mdziko muno. Zadziwika tsopano kuti kampani ya Eskom imagulitsabe magetsi zomwe komiti ya phungu yoona zachilengedwe yanena kuti ndikulakwira malamulo. Wapampando wa komiti ya Awerani Chilenga watiuza kuti kambaka izi kampani zina zopanga ndi kugulitsa magetsi zimaopa kuyamba ntchito zawo kamba kuti ngakhale ntchito yake ili yogawa magetsi Eskom imagulitsanso. Apa Chilenga ali pa zokambirana zawo ndi bungweli unduna wa za mphamvu za magetsi
mlangizi wa boma pa zamalamulo komanso kampani amvana kuti pasadutse pa 31 December kampani isanapereke ntchito yogulitsa magesi ku kampani ya Power Marketing. Power Marketing Limited akhale ndi mphamvu zoyenereza kuti ndi amene azigwira ntchito yogula magesi ndi kugawa. Escom ntchito yawo ingokhala kuti magesi aja akagula azitipasira m'manyumba komanso aziwachosa mbali ina kupitisa mbali ina, koma osati azilandira ndalama kwa anthu amene akhala akupangira si ntchito yawo, amapanga zimenezo mosasata malamulo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Escom a Overton Mandalasi wati sakudziwa kuti chidzachitike ndi chani pa nthawiyo kampaniyo ikapereka mphamvuzo ku kampani ya PML, koma ati amvera ndi kuchita izi. Amandalasi ati akukayika ngati kampani ya PML ili ndi kuthekera kogwira ntchito yogulitsa magesi. Pakakhala kuti pabwera zinthu zatsopano kuganiza kumakhala kosiyanasiyana, ndimene limakhalira ziko. Chachikulu ndili kuti lerolo tafika ndikufika pa mfundo yeniyeni kunena kuti zinthu ziyenda motere. Inuyo mumvera kuchokera kwa Ministry ya Energy, mutamverenso kuchokera ku Mera amene ali ndi udindo wolongosola zimene zizi. Koma ifeyo Escom ndikuti sopano tipite tibwerere mbuyo. Malingana ndi lamulo loyendetsera mphamvu za magesi mdziko muno la mchaka cha 2016, bungwe la Escom likuyenera kumagwira ntchito yogawa magesi osati kugulitsa. M'malo mwa Zodiak, tine Western Guta. Ntchito yoyikitsa nthambo za magetsi amene dziko lino lidzirapa nyesi zake kuchoka ku Mozambique yasemphana ndi nthawi yake yomwe amati idzakhala itatha ndi miyezi 9 kuchoka mu December 2022 kufika mu October 2023. Izi ndi malinga ndi mkulu yemwe akuyendetsa ntchitoyi ku bungwe la Escom, Alexander Kaitane, ndi kamba ka mavuto odza ndi mliri wa COVID-19 omwe ayimitsa ntchito zambiri. Pakadali pano bungwe la Escom lati lipereka gawo lachiwiri la ntchitoyi ku kampani ya ku India L&T. Akaitane akufotokoza zambiri. Project imeneyi yachedwa zoona timayenera kuti tizamalize December 2023, koma nthawi imene timapanga zimene ndimanena pa chizungu procurement process tinapezeka kuti ndi nthawiso imene COVID anafika so pachimake. Ndiye zimenezi zinapangitsa kuti matimu a EDM ndi Escom amene akupanga project imeneyi mogwirizana alephere kumakumana ngati imene amakumanirana mbuyo. Pachifukwa cha chimenecho anayenera kuti apeze njira kuti ntchito izipitirira tizipanga bwanji. Ndiye tinayesetsabe kumapanga zinthu online, komano zimenezi zinatitengera nthawi chifukwa zinasowekera kuti tizizolowere kuti tizithe kuzigwiritsa ntchito yake bwinobwino. Ndiye ndi chifukwa chake tapezeka kuti tachedwa, komano panopo zonse zili mchimake, ndipo mmene ntchito yayambamu tili ndi chikhulupiriro kuti projection yathu ya October 2023 tikwanisa. Bungwe la CSAT layankhulapo pa kufunika kosintha malamulo kudza kugwiritsidwa ntchito ka ndalama za boma kuti mukhale zilango zokhwima kwa omwe akusokoneza ndalama za boma. Mkulu wa bungwe la CSAT Awile Kambwandira wanena izi kumzuzu pomwe amakambirana ndi olemba nkhani za kufunika kwa malamulo okhudza kagwiritsidwe ntchito ka chuma cha boma komanso lopereka uthenga mosavuta. Malamulowa angathandize kwambiri kuchepetsa ziphuphu ndi katangale pogwiritsa ntchito ndalama za boma. Nduna yoona za nkhalango ndi chilengedwe Anansi Tembo yavomereza kuti boma likuvutika kuti limbikitse anthu ndi kampani kutsatira malamulo othana ndi mchitidwe otaya zinyalala ndi nyasi m'mitsinje mdziko lino. Polankhula pomwe amayendera ntchito yosamalira mtsinje wa Mudi mu mzinda wa Blantyre, Atembo apempha mzika ndi eni kampani kuti adzitenga udindo wosamalira zinthu zachilengedwe. Ndunayi inalankhula ndi Christopher Sande. Malamulo alipo oletsa kuti anthu asamapange zimenezi. Ifeyo kwa ife I think uboma chimene chimativutira pang'ono ndikuti tilimbikitse kuti munthu ngati walakwitsa apezane ndi lamulo. Koma chachikulu kwenikweni nkwakuti aliyense atenge udindo. Nkhani yoyang'ana chilengedwe ikhale umunthu wathu mene timakhalira. Tisadikire kuti wina adzatigwire. Tiyeni ife a Malawi titenge umunthu, tionetsetse kuti mtsinje wathu koma awane madzi amene timamwa ife tomwe. Madzi timati madzi ndi moyo, koma tonani mmene kupangira mtsinje uchito ununkha chotere. Akuluma nunkha oposa pamene papa asanayambe kukilina. Akupitiriza akhala madzi abwino. Koma chachikulu ndi chakuti
ifeyo boma tikuchitapo kanthu komanso a city council ya Blantyre achitapo kanthu komanso anthu ifeyo tisapange tisamangotaya zinyala mitsinje chifukwa tikuononga mitsinje yathu tikuononga chilengedwe chathu. Ndiye mwina city ya Blantyre ilimbikitse kuyankhulana ndi anthu, kuyankhulana ndi kaya makomiti amisika, kuyankhulana ndi mafumu amunzinda muno, atsogoleri amipingo, kuyankhulana ndi amene aja kuti tithandizane kuuza kuthenga wokuti ntchito yoonetsetsa kuti malo nga ukhondo komanso tikupanga zinthu mwa umunthu komwe timapanga usu munthu okatenga zinyalanga zimene zikazitaya m'madzi amene timamwa kumene usu munthu bwanji tipange umunthu. Kenako Christopher analankhula ndi yemwe anayambitsa bungwe la Arts Malawi Amanota Mpande. No, ntchito yosamalira kuyenda bwinobwino and I think metafotokozera kuti tili pa siku 67 imene tagwira ntchito mu mudimu and mene mukuonera kumbuyoku ndi matumba amene wowo I think zayendako bwinoko. I think pabomapo pali ntchito yobe yoti boma itha kubwerabe kuti ilimbikise anthu kuti zinyalala zachonchi samapezeke kwambiri mu mtsinjemo. President Lazarus Chakwera wanyamuka mdziko lino kupita ku Kenya poyamba pa ulendo wake wa maiko atatu. Akachoka ku Kenya, President Chakwera apitanso ku Dubai asanakachite nawo msonkhano wakusintha kwa nyengo mdziko la Scotland. Polankhula amene amanyamuka pa bwalo la ndege la Kamuzu, President Chakwera wati ulendo wake mdziko la Kenya uthandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa umene unayamba kale. Muonera nkhani pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posekedwa apa zikathaisi. Have you ever wondered what it would be like if your bank was really there for you, as they say? We mean really there for you when you need to recharge. Or your most intimate moments. You got it right here. While you're focused on things that matter, you can trust that First Capital Bank is focused on you. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandiraniso, tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Dziko la America lapereka ku dziko la Malawi 1 trillion kwacha yoti ithandizire dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya achitukuko Malawi 2063. Bungwe la ESCOM alipatsa mpaka pa 31 December kuti likhale litasiya kugula magetsi ndi kupereka mphamvu zochitira izi ku kampani ya Power Marketing Limited. Ena maomwe apindule ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo mwina sapeza izi mu nthawi yake. Ndipo mu nkhani zina, ripoti latsopano likuti $50 billion ndiyo ingafunike pa chaka pothandizira anthu mu Africa kuthana ndi mavuto odzakamba kusintha kwa nyengo. Tipitirire ndi nkhanizi. Ena mwa anthu omwe akuyembekezeka kugula zipangizo za ulimi za boma zotsika mtengo adikirabe mwina kwa sabata zingapo asanayambe kugula zipangizozi, ngakhale kuti ntchitoyi anayikhazikitsa sabata latha mtsogoleri wa dziko lino. Zodiak yapeza kuti maboma ena omwenso ali ndi malo omwe ngovuta kufikako monga Mangochi, Neno, Nchisi ndi Mzimba, zipangizozi sizinayambe kufika, komanso m'madera ena kaundula yemwe ali ndi mayina a anthu oti agule zipangizozi sanafike. Koma mneneri wa unduna wa malimidwe a Gresham Lungu ati kaundulayo amutumiza kale maboma ena. Iwo akufotokoza.
takhala tikuprinta ma registers amenewa tapitisa kale ma district ena komabe ma district ena so kuti sanapirete ma registers amenewa koma pali panopo tikuyembekeza kuti pakutha tipauki nonde kuti boma lilonse likhala talifika ndi ma registers amenewa kuti alimi akathe kuona kuti kodi ndani amene ali pa mndandanda wa alimi amene akuyenera kupindula kubwera pa nkhani yakuti mwina anthu anali chiyembekezo kuti tikapanga ronchi ndekuti amalawi pompayamba kukula madera ena anayamba kukula mwachitsanzo tameti papanga ronchi alimi ndithu ochulukirapo anagula fertilizer ndi mbewu muchiboma la chilazulu peti papanga ronchi kucha chifoti tinapanga ndithu dongosolo lakuti amalawi pamene kupanga ronchi akathe kukhala ndi chitsimikizo ndithu kuti ndondomeko imene isopano yayambika poto kuti ndithu chimene chinangutivuta apapa ndi chakuti pamene papanga ronchi malawi ena macontract tinati sanamalizitse kwenikweni kuti mwina anthu achakhoza kuyambapo sopano kutipatsa mafoni numbers awo kapena mafoni awo kuti apange register kuti akapite pasi anthu apa kugulitsa komanso monga mmene ndondomeko timakhala ndithu ndi chiyembekezo tikayipanga ronchi ndekuti masuppliers amene tapatsa makhazi amene akhaibe ndi kanthawi kuti agule fertilizer wawo abweretse ena akapititse madepot osiyana-siyana amene tatumiza kuti akagulitse so ka process kameneko kamaene akatemgebe timasiku tiwiri titatu poto kuti pali panopo singangoti tapatsa macontract lero lomwe akapeza kuti ali kunchisa akugulitsa fertilizer ndizosatheka chifoti nawonso tembekezo kugulitsa chito contract omwe tapatsa icha kuti apite nawo ku banki ngati chikole choti akapatse ndalama zimene tinakambirana kale ndi amabanki acho kuti atithandizire anthu amene aoneka kuti mwina ndalama zawo ndizochepekera kuti akhoza kugula fertilizer isi amene akuyenera kuti agulitse potengera ndi contract yawo. Bungwe la Cannabis Regulatory Authority CRA lati kampani zinayi zokha makampani komanso magulu 69 omwe anawapasa chiphaso chochitira ulimi wachamba chopangira mankhwala ndi katundu ndi omwe pano ayamba kulima mbewuyi mdziko lino koma mkulu wa bungweli Dr. Ketulo Salipira wati ali ndi chiyembekezo kuti ambiri ayamba kulima mbewuyi mvula ikayamba chifukwa akudikira mvula pomwena akukonza malo ochitira ulimi wamthirira polima chambachi. Tindilipoti lomwe walemba Blessings Kang'ombe. Mkulu wa bungwe la Cannabis Regulatory Authority CRA a Dr. Ketulo Salipira watuza kuti makampani komanso magulu anayi omwe pano akulima mbewu yachamba chopangira mankhwala komanso katundu akudalira ulimi wamthirira koma Dr. Salipira sanaulule kuchuluka kwa mlingo wa mbewu yomwe makampaniwa alime chaka chino ponena kuti mlingowu udziwika ambiri mwa iwo akayamba ntchito zawo. Enawo ayamba kulima chifukwa kuti ambiriwa ndiwoti macooperative agulitsa ntchito rain-fed so angodikira kuti mwina mvula ikayamba ayambe kulima ndiye kuti mwina mwake tikati season yayamba ndiye kuti nambala imene ikhala kuti ikulirapo kwambiri chifukwa tino aliyense akhala kuti patani kuyamba kugwira ntchito imeneyoyo. Pomwe avomereza kuthekera kwa mbewuyi kukweza chuma cha dziko lino katswiri wa zachuma Amiwa Tobias akukhulupirira kuti kulimbikitsa ulimi wamthirira ndikofunika pakati pa makampani omwe anawapatsa chilolezo. Mmene tiwuzidwira ndikuti msika wa mbewu imeneyi uli bwino komanso palinso zinthu zambiri zochitika zochokera ku mbewu imeneyi ndi mbewu imeneyi ingathandize kusintha chuma chathuchi kuti mwinano mavuto ambiri azaumphawiwa mavuto osowa ndalama zakunja forex mwina nthawi zina adzakhala kuti ndi mavuto akale tathana nazo kapena kuti zachepa ndiye tuyembekeza kuti alimi amenewo ayambanso. Malingana ndi bungwe la CRA makampani anayi omwe ayambapo kulima mbewuyi ndi Anchinji Cooperatives, Invegro Limited, CPG Investments ndi Women of Vision. Malo mwa Zodiak kunchewu ndine Blessings Kang'ombe. Munkhani za masewero odzigulira malo mu ligi ya mayiko amu Africa ya basketball a timu ya dziko lino ya Bravehearts awasuntha kuchoka ku Cape Town kupita ku Tanzania mu mzinda wa Dar es Salaam. Mkulu wa za ntchito za timu ya Dominic Mnyenyembe watiuza kuti omwe akonza masewerowa a International Basketball Federation FIBA anaunika kuchuluka kwa ndalama zomwe timu igwiritse ntchito chifukwa asintha malowa komanso tsiku loyambira masewerowa kuchoka pa 21 kufika pa 26 Oktoba. Mnyenyembe ati uwu ndi mwayi kuti timu igwiritse ndalama zochepa pa ulendo komabe akuchepekedwa ndi 8 million kwacha kuti akasewere masewerowa. Bright Kanyama ali ndi zambiri. Timu yomwe imasewera mu ligi ya mchigawo chapakati ya masewero a basketball ya Bravehearts imayembekezeka kupita mdziko la South Africa kuti ikasewere nawo masewero ozigulira malo ku mpikisano wa mayiko amu Africa koma masewerowa awachosa mdzikolo ndipo malo mwake achitikira ku Tanzania mu mzinda wa Dar es Salaam. Izi zikubwera pomwe timu ya Bravehearts inapereka pempho kwa omwe akukonza mpikisano a International Basketball Federation FIBA kuti aganizire kusintha malo ochitira masewerowa ati pofuna kuchepetsa ndalama zomwe agwiritsa ntchito.
mkulu woyang'anira ntchito za timu Dominic Munyenyembe wati kusinthakuko apatsa mwayi kuti achepetse ndalama zomwe amayeneka kugwiritsa ntchito, ati kamba kuti ndalama zomwe agwiritsa ntchito popita ku Dar es Salaam ndizocheperapo kusiyana ndi zomwe akanagwiritsa ntchito popita ku Cape Town. Komabe amnyenyembe ati timuyi ikufunikirabe ndalama zokwana 8 million kwacha kuti apite mdziko la Tanzania ngakhale pali kusinthaku. Zakhala zotikomera chifukwa choti poyamba timayina kuti tikasewere ku Cape Town ku South Africa ndiye mukaona mtundawo ndi mayendedwe kunali kovuta. Ndiye ife atichotsa kumene kadika mugulu limene likasewere ku Dar es Salaam. Ndiye tikaona ku Dar es Salaam taona kuti at least atikomera mtima chifukwa titha kuyenda pa basi. Timu ya Brave Hearts ikuyembekezeka kunyamuka mdziko lino loweruka likudzali pomwe mpikisanowu ukuyembekezeka kuyamba pa 26 Oktoba. Timu iyi ikuyembekezeka kusewera ndi matimu atatu pa mpikisanowu, a City Oilers ya ku Uganda, Kalashini Heat ya ku Tanzania komanso New Stars ya ku Burundi. Malo mwa Zodiak ndine Bright Kanyama. Munkhani zina ripoti latsopano laonetsa kuti $50 billion ndiyo ingafunike pachaka kuti anthu mu Africa azikwanirisa kuthana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo. Bungwe la African Union komanso World Meteorological Organization achenjeza kuti anthu pafupifupi 120 million osauka ali pa chiopsezo chovutika ndi madzi osefukira, njala, kusowa pokhala komanso kutentha kosowetsa mtendere mzaka 10 zikudzazi ngati chilengedwe chipitirire kuonongeka pa dziko lapansi. Gawo la Africa akuti kutentha kuonjezekereka msanga kuposa madera ena pa dziko lapansi ngakhale zomwe anthu mderali amachita sizithandizira kwambiri kuononga chilengedwe. Aponso ndipo pamapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane titionenso mitu yake. Dziko la America lapereka ku dziko la Malawi 1 trillion kwacha yoti ithandizire dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya achitukuko Malawi 2063. Bungwe la Eskom alipatsa mpaka na pa 31 December kuti likhale litasiya kugula magetsi ndi kupereka mphamvu zochitira izi ku kampani ya Power Market Limited. Ena mwa omwe apindule ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo mwina sapeza izi mu nthawi yake. Ndipo mu nkhani zina ripoti latsopano likuti $50 billion ndiyo ikufunika pachaka yothandizira anthu mu Africa kuthana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Kuwerenga zambiri pa website yathu zodiakmalawi.com. Munali ndine Robert Kaluwa, mwakoma nonse.